Governu Japaun agradese ba Timor-Leste nia apoiu solidariedade ba vítima husi rai Nakdoko. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hato'o nia sentimentu agradavel ba Governu Timor-Leste, liuhusi Parlamentu Nasionál tanba fó ona apoiu solidariedade ba povu Japaun ne'ebé foin lalais sai vítima husi rai Nakdoko ho magnitude 7,6 iha inísiu fulan Janeiru ne'e. Kimura espresa nia sentimentu ne'e hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta kinta ne'e iha Palásiu Prezidensiál Dili. Updated development of relationship. Foin ha'u atualiza ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika kona-ba relasoens bilaterál no kooperasaun entre Timor-Leste no Japaun. I ohin iha ne'ebá mós ha'u hato'o obrigadu, agradesimentu ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika kona-ba solidariedade no simpatia ne'ebé hatudu husi Governu Timor-Leste ba vítima sira ne'ebé afetadu husi rai Nakdoko iha Península Noto iha Japaun iha inísiu tinan ida-ne'e. I depois ha'u mós foti oportunidade ida-ne'e atu espresa ha'u-nia apresiasaun sinseru Parlamentu Nasionál, Governu Timor-Leste i povu Timor-Leste kona-ba solidariedade no simpatia ne'ebé sira hatudu ba vítima sira ne'ebé afetadu husi rai Nakdoko iha Japaun. To Japan and the people of Japan in this regard. Embaixadór ne'e hatutan Japaun sei hametin liután kooperasaun ho Timor-Leste hodi dezenvolve ba setór hirak ne'ebé mak importante ba prosesu dezenvolvimentu rai-laran. We will continue to strengthen our development cooperation. Depois, segundu, kona-ba kontinuasaun atu reforsa kooperasaun dezenvolvimentu nian. Ami sei hakarak kontinua ba iha kooperasaun ne'ebé metin liután iha área infraestrutura nian, depois mós iha área seluk. Ba kontestu ida-ne'e, kona-ba projetu seguransa marítima nian, depois ekonomia azúl. I ba kontestu ida-ne'e, ami sei hametin liután investimentu setór privadu husi kompañia japonés sira-nian, ne'ebé importante tebes. I depois ami sei kontinua ami-nia kooperasaun iha setór petróleu no gás. In the sector of oil, gas, natural resources. Aleinde ne'e, iha enkontru refere, embaixadór ne'e mós fó apoiu ba Timor-Leste nia pozisaun atu adere ba ASEAN. Luciano Amaral, Adérito Ximenes, GMN.